Badun. Halo Easy People, perkenalkan namaku Henry dari jurusan Vkom semester 4 di Universitas Putra. Di video kali ini aku bakal nunjukin ke kalian proses UAS ku. Udah itu aja. Jadi hari ini aku bakal nunjukin kayak UAS-nya anak Vkom tuh kayak ngapain sih di UC. Dan hari ini adalah hari Minggu, jadi aku bakal nunjukin kalian. Aku habis ini mau pergi, mau belajar statistik sama salah satu dosen. Sama habis itu aku mau ngerjain tugas. Oke, stay tune. Oke, aku baru aja pulang, jadi aku sekarang mau ngerjain beberapa tugas yang buat dikumpulin buat besok. Jadi ada beberapa tugasnya, lihat aja nanti langsung. Halo Easy People, jadi hari ini aku bakal nunjukin kalian proses UAS ku. Ya di sini aku hari ini hari pertama UAS bakal jalanin kurang lebih 5 mata kuliah. Langsung aja. Oke, jadi aku barusan aja selesai UAS ku hari pertama, yaitu di sini aku barusan aja ngerjain. Kalau yang kelihatan ya, ada 4 mata kuliah yang barusan aku selesaiin. Yang pertama itu ada IMC, Integrated Marketing Communication, ada CSR, Corporate Responsibility, terus ada agama sama Pancasila. Jadi hari ini aku udah selesai 4. Besok hari Selasa, aku cuma ada 1 mata kuliah yang bakal final exam, itu adalah SBC, Strategic Brand Communication. Di situ aku bakal presentasi, jadi lihat aja persiapanku dan teman-temanku. Stay tuned for tomorrow. Hai Easy People, jadi hari ini aku sama temen-temen bakal presentasi SBC. Mau lihat nggak persiapannya kayak gimana? Yuk. Halo yuk, hari ini kamu lagi ngapain? Makan. Enggak, aku lagi ngerjain tugasnya Luisa. Tugas SBC ya. Halo Syah. Jadi boleh kasih tahu nggak ini kuenya buat apa? Ini buat memenuhi UAS salah satu mata kuliah di jurusan Vkom. Oke.
sees that once in a lifetime. This is the thrill divine. UAS SBC ku udah selesai, jadi sekarang kita OTW pulang, aku sama dia. Ini Sasha nggak kelihatan. Oke, mungkin ini hari terakhir karena besok udah harus aku upload. Oke, jadi itu aja dari aku. Semangat UAS-nya. Semoga semua nilainya juga bagus. Itu aja, bye. Hari ini hari Rabu. Oke, hari ini hari Rabu, jadi hari ini aku bakal ngumpulin tugas UAS ku cuma satu. Jadi hari ini yang cuma CE. Jadi saksiin aja, ngapain aja nanti. Oke, bye. Thomas, kemanapun kamu pergi, memori kita akan jadi kenangan. Oke, itu aja yang bisa aku tunjukin buat video kali ini. Sorry banget kalau misalnya videonya juga kurang detail kayak hari ke hari, karena memang aku sendiri lupa dan terlalu sibuk sama UAS-ku. Jadi sampai hari ini adalah surat KSM. Aku udah selesaiin 6 mata kuliah. Karena aku semester 4 ini nyelesain 8 matkul, jadi kurang 2 lagi. 2 itu buat hari Jumat. Jadi itu aja. Oke, sekali lagi mohon maaf bila ada salah kata. Dan jangan lupa buat subscribe, like, dan komen di YouTube UC People. Oke, gitu aja. Henry out. Bye.